j'aime bien ce train. To the great American West. In just a few moments, we'll be passing through that wonderland of nature's own design, the Grand Canyon. Mesdames et messieurs, nous sommes en route vers Frontierland. Dans quelques secondes, nous découvrirons l'appel de la nature et le grand canyon. Regarde les animaux le long de la voie. Arrêtez à la lueur du phare. Sans rénovation. Il a l'air en panne. Ouais. Ah non, j'ai rien dit. Ah, le bateau a été enlevé, je crois. Ah oui, il a été remis en rang. Ça veut dire que l'autre devrait être sorti, l'autre, normalement. Ah oui. Bon bah le bateau est revenu du coup. Hein. Il a l'air beau, on ira le voir. Hein. Liberté et où la fortune est au bout du rêve. Des oies. This is the legendary American West, where the rivers still run free, and anyone's dream will turn to gold. Regarde, on voit. Ah ouais. Ah d'accord. Ouais, logiquement, ouais. Ouais, ouais. Je crois. Hein. Non. Ah si, il y a des gens. This is Frontierland. Frontierland Depot. J'ai fait une vidéo, je fais le tour complet de Saint-Marie. Ce sera bien. Ça, ça change un peu de place. Mesdames et messieurs, nous quittons la gare de Frontierland. Restez assis jusqu'à la retombée du train. Prochain arrêt, Main Street Station. Pendant le trajet, veuillez rester assis et garder bras et mains à l'intérieur. Et s'il vous plaît, veuillez ne pas fumer. Merci. Hello, folks. Welcome aboard. Ah, c'est ça qui sonne. Please stay seated while the train is moving, keeping your hands and arms inside the carriage. Regarde là-bas, il y a la traîne. And no smoking. Normalement, la barrière aurait dû être abaissée. Et là, non. Ces ruines au loin marquent notre
Entrez dans Adventureland, le pays de tous les mystères. Folks, see that ancient temple in the distance? That means Pas vu si c'était ouvert la grande queue. the world's most mysterious region. Fantasyland Station. Et on peut Bonjour et bienvenue aux nouveaux passagers. Ça a été dégagé là, j'ai l'impression. Ça me paraît plus moins touffu. Et s'il vous plaît, veuillez ne pas fumer. Merci. For your safety, please stay seated by the train. Keeping your hands and arms inside the train. And no smoking. Ça va bien le truc des poupées. C'est quoi les bateaux là? Ne manquez pas une vue panoramique de Fantasyland, le plus joyeux des mondes. Ouais. J'ai enlevé les bâches déjà, les bâches blanches. Par contre, ouais, les taupières elles sont pas top. Traversons maintenant ce Small World, célèbre les enfants du monde entier. Just below, the happiest kids that ever sailed. It's a small world. Voir la parade qui passe. Sont à la hauteur de l'imagination. This is the step where dreams of the future are as limitless as the imagination. Non. Ouais, c'est vrai. Et dans les vestiges. Si on descend, si on peut descendre ici, on descend. Ouais, mais il est très proche de la règle. Ouais, c'est vrai qu'on n'a pas l'air de s'arrêter. Ah non, normalement. C'est ici, ça garde, on n'accueille pas de. Ah, ok.
Pendant le trajet, veuillez rester assis. À la s'il vous plaît, veuillez ne pas quitter votre place. Regarde la pièce de la For your safety, please C'est face difficile. Là, on voit plus rien. and those doors. Ah oui, ils sont en train de rénover ça de Nikish en même temps. Ah oui, les gens. Ouais. Ah oui, il y a un feu orange. La terre, on est grillé un peu. D'ailleurs, pourquoi il y a un feu orange? Ah oui, parce qu'encore un train en gare, c'est bizarre. Sinon, ce serait été vachement tôt.